Сосногорскын челядьлӧн вӧчӧмторъяслӧн мирса лун кежлӧ нуӧдісны «Я изобретатель» конкурс. «Движение первых» ӧтмунӧмӧ пырысьяслы мыйкӧ коліс вӧчны ас киясӧн, сиисны уджъяссӧ экология дорйӧмлы. Висьталас Татьяна Супряткина. Мый сӧмын эз мӧвпыштны челядь: со акула ворсӧм, вӧчӧма пластик дозйысь, а тайӧ рӧма прожектор, чукӧртӧма скотч да пӧнарикысь. А кӧкъямысӧд классын велӧдчысь Герман батьыскӧд вӧчис термос. Мы использовали Подув пыдди стеклӧысь доз, фольгаӧн сійӧс гартім некымынысь, мед шондіыс эз пет, изолентаӧн сэсся гартім, и пуысь пробка вӧчим, и крышка стӧкан нӧшта, и со термос дась. А витӧд классын велӧдчысь нимӧдіс «Ма вӧчан» завод. Вӧчӧма картон, резина, сутуга да гуашь дозйысь. Пришла идея сделать что-то похожее на перерабатывающий завод. Воис мӧвп вӧчны завод сяма мыйкӧ, мед позис вӧр-вакӧд йитны, видзны сійӧс. Куим лун думайті, мый бурджык лӧсьӧдны, уна тор коліс клеитны, чукӧртны, мавтны. Конкурслӧн медшӧр корӧмыс — вӧзйыны сэтшӧм проект, мый сӧвмӧдас вӧр-ва, отсалас видзны сӧстӧм сынӧд. Ребята очень активно. Челядь зэв окотапырысь пырӧдчисны конкурсӧ, сы мында мӧвп вӧзйисны. Бать-мамыскӧд ӧтвылысь уджалісны, и ставсӧ, мый артмис лӧсьӧдны, ми петкӧдлам школаын, торъя выставка чукӧртам. Медбур проектъясысь козинъяс торйӧн пасйисны видзӧдысьяслӧн призӧн. Та вылын челядь сувтны оз кӧсйыны, уналӧн эм на мӧвпъяс, мый водзын быть пӧртасны олӧмӧ.